ciel au-dessus de nos têtes, qui a pleuré des larmes de compassion sur mon peuple pendant des siècles et des siècles, qui nous paraît immuable et éternel et soumis au changement. Aujourd'hui il est clair, demain il sera peut-être couvert de nuages. Le grand chef à Washington nous a envoyé un message disant qu'il veut acheter notre terre. Il nous envoie également des paroles d'amitié et de bonne volonté. C'est très gentil de sa part car nous savons qu'il n'a guère besoin de la nôtre. Il n'empêche que nous allons examiner son offre car nous savons que si nous n'acceptons pas de vendre, l'homme blanc peut venir avec des fusils et prendre notre terre. Son peuple est innombrable, il est comme l'herbe qui recouvre les grandes prairies. Mon peuple est peu nombreux, il ressemble aux arbres épars d'une plaine balayée par la tempête. Nous souhaitons aujourd'hui que les hostilités entre nous ne puissent jamais être réouvertes. Nous aurions tout à perdre. Le grand chef blanc nous fait savoir qu'il souhaite acheter notre terre, mais qu'il désire nous en laisser assez pour que nous puissions vivre confortablement. Comment ? Comment peut-on acheter ou vendre la voûte du ciel, la chaleur de la terre ? Cette idée nous semble étrange. La fraîcheur de l'air et le scintillement de l'eau ne nous appartenant pas, comment pouvez-vous nous les acheter ? Chaque parcelle de cette terre est sacrée aux yeux de mon peuple. Chaque aiguille de pin luisante, chaque rive sableuse, chaque lambeau de brume dans les bois sombres, chaque clairière ou chaque bourdonnement d'insectes sont sacrés dans la mémoire de mon peuple. La sève qui court à travers les arbres charrie les souvenirs de l'homme rouge. Les cendres de nos pères sont sacrées. Leurs tombeaux sont terre sainte pour nous. Vous errez loin des tombes des vôtres et sans regret. Votre religion a été écrite sur des tables de pierre afin de ne pas l'oublier. L'homme rouge n'a jamais pu ni la comprendre, ni s'en souvenir. Notre religion est faite des traditions de nos ancêtres, elle est inscrite dans le cœur de mon peuple. Ainsi les collines, les arbres et chaque poignée de notre terre nous sont sacrés. Les morts des Blancs oublient le pays de leur naissance dès qu'ils s'en vont se promener parmi les étoiles. Nos morts à nous n'oublient jamais cette terre magnifique. Ils continuent de l'aimer et brûlent d'une affection tendre et indulgente pour les vivants au cœur solitaire qu'ils reviennent souvent visiter pour les guider, les consoler et les réconforter. Si les hommes crachent sur le sol, ils crachent sur eux-mêmes. Nous savons au moins ceci. La terre n'appartient pas à l'homme, mais l'homme appartient à la terre. Ceci, nous le savons. Toutes les choses se tiennent comme liées par le sang qui unit une même famille. Ce n'est pas l'homme qui a tissé la trame de la vie, il en est seulement un fil. Les dégâts qu'il fait à la trame, c'est à lui-même qu'il les fait. Peu importe où nous finirons nos jours, il n'en reste que bien peu. La nuit de l'Indien promet d'être sombre. Pas une seule étoile d'espoir ne brille à l'horizon. Les vents aux accents funèbres gémissent au loin. Quelques heures de plus, quelques hivers de plus, et aucun des fils des grandes tribus qui ont vécu sur cette terre et qui errent aujourd'hui par petites bandes dans les bois ne restera pour se lamenter sur le souvenir d'un peuple autrefois aussi puissant et plein d'espoir que le vôtre. Pourquoi d'ailleurs, pourquoi devrais-je pleurer la fin de mon peuple ? Une tribu suit l'autre, une nation succède l'autre, comme les vagues de l'océan, telle est la loi de la nature, et tout regret paraît inutile. Le temps de votre chute est peut-être encore lointain, mais il viendra sûrement. Même l'homme blanc dont le Dieu se promène et parle avec lui comme deux amis ensemble ne peut échapper au sort commun. Nous serons peut-être frères après tout. Nous verrons bien. Nous allons examiner votre offre d'acheter notre terre. Si nous acceptons, ce sera pour obtenir de vous la réserve que vous nous avez promise. Là, peut-être, nous pourrons terminer notre brève existence comme il nous plaira. Quand le dernier homme rouge aura disparu de cette terre et que son souvenir ne sera plus que l'ombre d'un nuage courant sur la prairie, ses rives et ses forêts retiendront encore les esprits de mon peuple, car mon peuple aime cette terre comme le nouveau-né aime les battements du cœur de sa mère. Les rivages grouilleront des morts invisibles de ma tribu, et lorsque les enfants de vos enfants se croiront seuls dans les champs, ils ne le seront pas. Sur toute la terre, il n'y a pas d'endroit où la solitude soit possible. La nuit, quand les rues de vos villes seront silencieuses, et que vous les croirez désertes, elles seront pleines de la foule des revenants qui occupaient autrefois cette belle contrée, et qui continuent de l'aimer. L'homme blanc ne sera jamais seul. Qu'il soit juste et qu'il traite mon peuple avec égard, car les morts ne sont pas dénués de pouvoir. Les morts, ai-je dit, il n'y a pas de mort, seulement un changement de forme.